Malɛ, malɛ Nuɔri diaal. Bia kä mal kä Nuer Resident TV. Yeah. Tɛ lɛr mi jadid mi go̱o̱r bä lar yɛ. Tɛ kɛ ram mi ca näk kɛ jɛn cäŋ bärɔwdiɛn kä pay dhiec ɛmɛ, kä Gambela wi̱i̱ Jap Jap. Ram mɔ kanɛ ni puɔ̱nydɛ kanɛ ni jek. Lotdɛ ca wä jek ni warɛ kɛ kɛn gua̱th ca jɛ näk thi̱n. Lat jɛ wä ca jɛ yɔc ɛ bär. Duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱m mɔ go̱r ɣöö mi ji̱ ram te rɛy Gambela kä te ran mi ŋut jɔ̱ɔ̱r go̱r ɣöö bi jɛ ciɛk kiɛ bi wä kɛɛl kɛ kumɛ gua̱a̱thdan ci duɔ̱ɔ̱r jɛ tuɔɔk thi̱n. Raan wa ka̱n puɔ̱ny ni jek. Duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱m mɔ go̱r ɣöö bi kɔn rɔ̱dan ti̱i̱t kɛ bär ŋäc kɔn kɛ ji̱ tɛ̈r raan te kɛɛl kɔn ciaŋ kä näk kɛn na. Go̱r ɣöö banɛ rɔ ti̱i̱t kɛ duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Mɛ nhiam ɛ ɣöö tëk rɛy Gambɛl go̱r ɣöö bi raan rɔɔdɛ dhil gaŋ kärɔadɛ. Mi te gua̱a̱th mi go̱r ɣöö derɛ wä thi̱n mi ce̱tkɛ jɔk rɛɛk ɛmɔ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ mi jäli derɛ jal kɛ raan kɛɛl. Te mi wi̱i̱ la̱t ni jɛ kɛ ɣöö ti kɔn kɛ dho̱r bä ti ti jɔk rɛɛk. Go̱r ɣöö ci raan bi jal kärɔa, bi raan dhil jal kɛ raan dɔ̱diɛn. Mi ce̱tkɛ nɛmɔ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö raan ca jek ni warɛ kɛ, kä ca bi jek ni riɛmdan ti piny kä ka̱n puɔ̱nydɛ ka̱n jek. Mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kä guecɛ döök ciɛ dɔ̱ŋ tuɔɔk ni pan, kä ŋotdɛ. Thilɛ ram ci rɔ ni lar te raan di jɔ̱ɔ̱r kä raan ka̱n puɔ̱nydɛ ni jek. Mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ go̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n mi jäli bi jal kɛɛl yɛn raan ci bi jal kärɔadu. Go̱r ɣöö mi ka ji̱ raar rɛy dhuaar kiɛ lɛl wec jɔk wec go̱r ɣöö bi jal kɛɛl yɛn raan dɔ̱diɛn. Kiɛ go̱r bi jal kärɔadu. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ go̱r bi kɔn rɔ̱dan ti̱i̱t kɔn nɛy diaal te rɛy Gambɛl. Kɛ kui̱ ciaŋ kä mi bec bec ɛmɛ kɛ kui̱ tɛ̈rdan kɛ bär. Go̱r ɣöö bi raan rɔ dhil gaŋ ala jɛn kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi gaŋ kɔn kumɛ jɛ pel kɛ gaŋdan. Ti kɔn kɛ polithni ti ŋuan kä ti kɔn kɛ liyuni lotdɛ ɣöö nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti la kuany kɛ ɣöö bikɛ wec gaŋ. Ɛn ta̱mɛ kɔn gaŋ rɔ̱dan kä rɔ̱dan go̱r ɣöö bi rɔɔdu gaŋ, kui̱ tëkädu. Kɛ ɣöö mi ce̱tkɛ nɛmɛ la tuɔɔk ni wän cɛ rɔ pay tuɔɔk kä ŋäthɛ ɣöö mi ci wä kɛn ci rɔɔdu gaŋ bɛ ji̱ jek bɛ ji̱ ram mi ce̱tkɛ ram mɔ. Canɛ rɔ gaŋ kɛ kui̱ tëkädan. Kä lueŋ rɔ̱dan bä kɛ ɣöö raan ci jäl kärɔadɛ mi kacɛ raar gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Kä cuarɛ wä gua̱a̱th ti kɔn thiek kɛ bär bä kɛ ɣöö bɛ bar bɛ ji̱ wä jek kɛ duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱m mɔ mi ci la kac raar. Gambɛl nɛmɛ, wecdan kɔn diaal da̱w go̱r ɣöö bi na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ ciaŋ tekä mi bec bec ɛmɛ. Kui̱c mi ce̱tkɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lar i̱ lɛ ba kä yɛ kɛ ɣöö bä yɛ bi lar lar ɛmɛ, ta̱a̱ kɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ni ciaŋ nakɛ ni Nuɔri. Mi ŋu mi ce̱tkɛ ni duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Go̱r ɣöö bi kɔn rɔ̱dan gaŋ gari. Kɛ ɣöö tëk ɛmɛ, ca tëk mi bec bec mi bi raan rɔɔd gaŋ kärɔa ci ma kumä. Canɛ rɔ̱dan ti̱i̱t kac da̱r raar rɛy dhori. Kɛ raan la jäl kɛɛl kɛnɛ raan dɔ̱diɛn. Mi kac raar jɔk wec go̱r ɣöö bi jal kɛɛl yɛn raan dɔ̱diɛn. Cu go̱r ɣöö bi jal kärɔadu. Kä nyɔk bä mi luäŋ rɔ kɛ dee rɔ naan kɛ wä, gua̱a̱th mi jɔk rɛɛk go̱r ɣöö bi jal kɛɛl yɛn raan. Kiɛ mi te mi ci ji̱ go̱r thi̱n ɛlɔ̱ŋ go̱r ɣöö bi wä la ji̱n kärɔadu. I mean, cu go̱r ɣöö bi wä. Cu go̱r ɣöö bi wä rɛɛk. Mi ŋäc yɛ gua̱a̱th mi jiääk mi ce̱tkɛ gua̱a̱th mɔ ci wä bi go̱r bi wä. Cɛ lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, lar yɛ lɛr ɛmɛ kɛ kui̱ gaŋ kɛ ɣöö bi raan rɔɔdɛ gaŋ la jɛn kɛ ɣöö kum cɛ pel kɛ gaŋdan. Mi ji̱n ji̱ di̱t, mi ji̱ ram ni ji̱ di̱t bi subscribe kɛ jɛn, YouTube ɛmɛ biɛn ja nɔŋ lɛr ni ciaŋ. YouTube cɔal Nuer Resident kua jɛ guɔ̱r. Lɛr biɛn ka lat kɛ thok Nuɛri, jɛn thok Nuɛri mi ruac kɛ ɛmɛ, biɛn ya lɛr lɛri kɛ jɛ mɔ. Ɛn ci lɔcdɛ tɛth kɛ ni diaal.